Awe tardi Tata un bia mas danki pa bo bondat mostrá na nos i danki Señor ku nos por a bini huntu. Kaminda Señor nos ta bai den estudio di bo palabra. P'esei mi ta roga presensia di bo Santu Spiritu pa abri nos huisio, abri nos entendimiento, duna nos komprendementu i guia nos Señor den tur bo bèrdatnan. Tata Santu keda ku nos awe tardi Señor, bendishoná nos den e studio aki. Mi ta pidi, mi ta yama danki ku pordon di nos pikanan den nòmber di Jesus. Amen. Mi rumannan bon tardi un bia mas. Bon bini. Awe tardi nos bai studia un topiko otro ku ta Cristo nos hustisia. Ta masha importante pa nos por komprondé e parti aki. Ya ora nos komprondé e asuntu aki, mi rumannan, no tin nada, nada ku mester separá nos for di e amor di Kristu. No tin nada ku por stroba nos. Ya hopi bia ta falta di komprondementu, falta konosementu, apesar ku tin bia ku tur e konosementu na e mes, tin bia bo tin bo ke laga bai. Pero segun bo ta komprondé esaki, mi rumannan, bo no ta laga bai. Al kontrario, bo ta tene mas duru na Hesus. Ya? Ok. Kiko ta pasa? Au, perdon. Yes. Yes, yeah. Ok. Loke ta pasa ku nos ta kere ku sin e hustisia di Jesucristo, ningun ser humano mortal por keda eksistí dilanti e Dios Santu. Sin e hustisia di ken? Cristo. Ningun ken? Ser humano. Di ken ta papia? Di nos. Ke men di, nos niun por e keda eksistí dilanti e Dios Santu. Ke men di, kiko mi ta mira kinanan? Mi ta mira e balor i e importansia di tin Cristo. Ta bèrdat? Anto ora mi mira e importansia, e balor di tin Cristo, mi rumannan, mi ta buska Hesus kada dia. Pero nos ta ban kana. E profeta Isaías ta ekspresá su mes di e siguiente manera. E ta bisa den Isaías seis, kuater, seis, Nos tur a bira manera hende ku ta impuru, i tur nos echonan hustu ta manera paña masha fis mes. Ke men di e mínimo kos bon, hustu ku nos ta kere ku nos ta hasi, ku mi, ami si ta hasi hustu, e ta konsider'é komo paña masha fis mes. Anto nos tin problema. Ta p'esei mi ta komprendé dikon kaminda na Kristu ta bisa bo, e mínimo kos ku hende hasi ya ta kontaminá ku piká. Pasobra no tin hustisia den nos. Anto e ora nos ta mira e balor i e importansia di tin Kristu. Ta p'esei e ta bisa, Kristu nos hustisia. Ya, anto ora mi komprendé esaki, mi rumannan, apesar kon situashon ta bira, mi ta avansá ku konfiansa dilanti. Anto, segun ku mi ta komprendé Kristu, mi rumannan, no tin niun outoridat mas altu ku Hesus. Nos ta asina preveligiá kaminda Hesus a duna nos e garantia ku tur outoridat ta duná na dje den shelu i riba tera. Pero ta manera kos ku nos ta dualdu tin biaha. Ya, ta p'esei nos mester sirbi Dios den spiritu i den bèrdat. Pero nos ta ban gana. Pa aklará e konsepto importante aki den nos bida di fe, nos ta sita na kontinuashon algun testimonio. Kòrda bon, biba ku Dios, kamna ku Dios ta a base di fe. Ke men di, si mi komprendé ku ta a base di fe, pasobra Dios ta spiritu, mi tin ki kere loke ku el a bisa. Ya, el a bisa, mi ta kere. Angelo ta yega serka mi, bisa mi tal i tal. Of pone barera kontra mi, apesar ku Angelo ta pone barera kontra mi, mi tin e Dios ku tur outoridat ta duna na dje, den shelu i riba tera. Ke mende? Den dje mi ta konfia. Apesar ku mi no ta mir'é, ta den dje mi ta konfia, mi ta spera riba dje pasobra e tin ki hasi pa mi. No sa komo mi rumannan? Ora nos ban sigui analisá. Siendo ku nos ta pekadó i falta santidat, nos no por obedesé e lei santu perfektamente. Kuantu di nos ta di akuerdo? Ya? Ok, anto ora nos sigui kana dilanti, nos no tin niun hustisia di nos mes ku kua nos por kumpli ku e rekerimentunan di e lei di Dios. Anto nos ta den un problema pasobra no tin balanse. Anto ta p'esei mi tin bai, segun ku nos ta kana, mi ta bai komprondé e importansia di Kristu nos hustisia. Anto mi rumannan, Hesus a bini, e bin pa kondená hende, tende? El a bin pa salba. Anto mi rumannan, ni niun debilidat di mi, di mi ser no mester tene mi atras. Pero nos ta gana. Pero Cristo, apesar ku Cristo sabiendo esaki, ya, El a prepara un salida pa nos. Ki un amor, mi rumannan! Ki un bondat di Hesus! El a prepará un salida pa nos, el a biba den e mundu meimei di pruebanan i tentashonnan manera esnan ku nos tin ku enfrentá. El a pasa den nan. El a eksperensiá nan. Pero kiko e ta sigui bisa nos? Pero el a biba un bida sin piká. Anto esei ta e balor haltu. El a biba un bida sin piká, el a muri pa nos i awor e ta ofresé pa kita nos pikánan i duna nos su hustisia i santidat. Kiko nos ke? Kiko nos ke, mi rumannan? Anto, mi rumannan, e fortalesa di e disipelnan di pasado, Kristu nos hustisia. Ta p'esei nan ta ta avansá. Apesar kiko ku bin nan ta avansá. Dikon? Pasobra nan a komprondé e mensahe aki. No tin hustisia den nos, mi rumannan. Kristu. Anto, e ta ofresé nos e boluntariamente, pa amor. Anto hopi bia kiko nos ta hasi? Nos ta kontemplá nos debilidatnan, kontemplá nos problema, en bes di nos kontemplá Kristu. Nos ta kaptando? P'esei Romano 5, 1 ta bisa asina aki, P'esei, siendo hustifiká pa medio di fe, nos tin pas ku Dios dor di nos Señor Jesucristo. P'esei, siendo hustifiká, bo ta wòrdu hustifiká pa kon? Pa medio di fe. Mi rumannan, e hende por bini, diabel por bini presentá hende bo dilanti pa forma konflikto, pa fe nos ta biba, mi rumannan. Mi ruman, ora mi ta biba pa fe, no? E Dios ku mi ta mira ku e bistanan, e wowo spiritual, e bista di fe, no? E hende no ta komprondé koi. Ta p'esei ora nan a kue Pablo, un ehèmpel, nan a kue Pablo, bent'é den piská, si ta nos awe, nos ta, e, e bròder mester hasi koro bes, ta p'esei nan a ser'é. Nos ta komprendé? Pero e hòmber, apesar di den, el a sigui alabá pasobra e sa ku Dios ta kuné den nan, e ta bibando pa Dios. Ta p'esei shelu ta move ora nan kue e yunan di Dios. Ke ku e nan enkarsela, Dios ta manda angelnan bini abri e porta, ni e guardianan por mira e koi. Pero hopi bia nos, pasobra mi ta hinka mi tambe den, un sa ken nos ta kere den dje. Nos ta komprende mi rumannan? Entonces, segun ku nos ta komprende e mensahe di tres angel, e mensahenan aki mester bin dilanti, mi rumannan. Hopi bia nos ta pèrdè lo importante, gasta tempu riba movementu di papa bai bin, bai bin. Papa por move bai bin unda ke ke, mi rumannan. Komprende e mensahenan, entregá na Hesus, konfia e Dios Todopoderoso aki. Òf no? Anto Dios ta sigui mustra nos awe tardi. Den Romano un dieseis, Pablo komprendé e sentido aki hopi perfektamente. E ta bisa, Pasobra mi no tin bèrgwensa di e evangelio, pasobra esaki ta e poder di Dios pa salbashon pa tur ku ta kere, pa e hudiunan promé i tambe pa e. Grego, mi no tin bèrgwensa di evangelio. Hende ta zundra mi papia mal, mi rumannan, mi ta biba un bida di fe. Mi ta sigui avansá pasobra mi Dios a bisa mi, Bai hiba e mensahe, kompartí ku nan, papia ku nan, mustra nan di e amor di Dios. Pero bo mester tin ne pa bo hib'é. Nos a komprendé, mi rumannan? Apesar ku e rechaso ku bo haña, Pablo di, Mi no tin bèrgwensa. Anto ora e ta kana ku Dios, biba ku Dios, mi rumannan, e dulsura di shelu e ta eksperensi'é personalmente. Anto Dios ta sigui mustra nos. Versíkulo diesshete, Pasobra den esaki, wow! Den esaki e hustisia di Dios ta keda revelá di fe pa fe. Biba ku Kristu no ta pa bista humano, tende? Ta un bista di fe pa fe. Pasobra mi rumannan, ta simplemente e palabra ta bisa Ken ta tras di e palabra di ken ta Dios? E Dios mi ta mir'é. Mi tin ki ker'é. Anto mi ker'é, kos ta sosodé. So mi Dios no ta nos ta kaya. No sa komo ne? Mi wak isa man? Ah, mi a kere. Si? Hustifiká ku si nos nos ta di hustisia, pero Dios ta hustifiká nos, es desir, ta sa nos su sa, ta komprondé nos su komprondé ku ya nos a wòrdu hustifiká, i awor komprondendo i sa esaki pa medio di fe, i einan ku bo no ta komprondé ya bo ta hustifiká kaba, bo ta pordoná kaba. Exacto, pasobra Dios ta duna be, Hesus ta declara bo hustu, mi hermana. Hende ta acusa bo, culpa bo, Dios ta declara bo. Pasobra Cristo su husticia a para pa bo. Mi ta bai yega na un punto hopi importante. Exacto! Yesu! Jesus a duna nos tur cos, mi hermano. Cune. Stop di kontemplá nos mes. En bes di kontemplá Cristo, nos kontemplá nos mes. Kontemplá Hesus, mi ruman. Pero nos ban tiki mas dilanti. E ta sigui bisa, am, Pasobra den esaki e hustisia di Dios ta keda revelá di fe pa fe, manera ta pará skibí, Ma e hende hustu lo biba pa medio di Ken ta hustu? Esnan ku ta kere den Hesus, dikon nan ta wòrdu deklará hustu? Kristu su hustisia a wòrdu duná na nos. Nos ta komprendé, mi rumannan? Anto nos ta sigui avansá. Ora nos sigui avansá, e ta bisa den Romano tres bintitres, Pasobra tur a peka i ta falta e gloria di Dios. Siendo hustifiká gratuitamente dor di Su grasia pa medio di redenshon ku ta den Kristu Hesus. Ya, nos tur a peka i ta falta e gloria di Dios. Ken ta duna nos esei? Hesus. Anto, kon e ta dun'é? Gratis, pasobra e a bai pa nos. Anto, e ta para pa nos, e ta representá nos. Simpelmente kere, konfia. Anto, segun bo ta bo ta bo ta kontemplá Kristu, mi rumannan, bo ta bai ta transformando. Sí, mi ruman? Ke men di, Nos ta wòrdu hustifiká pa medio di fe, di manera ora mi ta kòrda, Abraham tambe wòrdu hustifiká pa medio di fe. El a kere Dios. El a kere i hasi loke Dios a mand'é. El a kere Dios, Dios a deklar'é hustu. El a dal paso bai sin sa unda e ta bai. Abraham na kaminda, el a trompeká kon palabra, pero el a sigui konfia. Bisa mi. Wanda, no se yega nan, no se yega nan. No se yega nan. E manda, e manda kuminsá kapt'é kaba, el a kore bai lega mi. Ya? Kiko ta hustifikashon pa fe? Ta e obra di Dios di tira e gloria di hende den stof i hasi p'e loke no ta den su poder pa e hasi pa su mes. Ora hende rekonosé nan propio inkapasidat, nan ta prepará pa ta risibí e hustisia di Kristu. Tin un tek fout aki nan, no wòri kuné. Mi mester a kit'é el. Ok. Ke men di, ke men di kiko ta pasando? Mi ta bolbe bai ripití pa nos kapt'é. Kiko ta hustifikashon pa fe? Ta e obra di Dios di tira e gloria di hende den stof i hasi p'e loke no ta den su poder pa e hasi pa p'e mes. Ya? Anto e ta sigui, Ora hende rekonosé, nos mester rekonosé sí, ku mi ta inkapas. Ah, eksakto. Mi mester hasi, pasobra tin hende no ta rekonosé esei, mi ruman. Eksakto. Anto ora mi rekonosé esei, mi yudansa ta bin djariba, mi ruman. Anto, e ta bisa, ora no hende rekonosé nan propio inkapasidat, e ora ei nan ta prepará pa ta risibí e hustisia di Kristu. Nos ta kapt'é? Anto Hesus kier hasi? Simpelmente rekonosé ku mi no por. Mi no ta konta. Hesus a bisa, Mi yu, mi ta duna bo pasobra mi a stima bo. Anto ora Hesus duna be, ora nos komprende esaki, nos ta bai yega. E ta bisa, Asina nan tin pordon di e pikanan di pasado pa medio di e pasenshi di Dios. Ya, mas ku esaki, Kristu ta impartí atributonan di Dios na e hende, na e hendenan. E ta edifiká e karakter humano segun e semehansia di e karakter divino i ta produsí un bunita obra spiritualmente fuerte i bunita den kada un di nos. Sí. Kita fe caminda. Kita completamente. Sí, correcto. Te koi ta shelu su problema. Preparacion pa ultimo dia bida ta bisa nos e problema ku shelu tin ta e ami ku ta keda reina. Mi ruman, anto, korekto. Ya, anto ora nos sigui avansá, e ta sigui mustra nos, asina e mesun hustisia di e lei ta kumpli den esun ku ta kere den Kristu. E hustisia di Kristu. Anto ora nos sigui avansá, pa su obedensia perfekto, esta di Kristu, el a hasi posibel pa kada ser humano obedesé e mandamentunan di Dios. Ora nos someté nos na Kristu, e kurason, awor e kos ta yega, E kos maravioso. Ora nos someté na Cristo, e kurason ta uni ku su Para ketu ratu. Ora e mente aki, e kurason aki uni ku su kurason, tin un impakto di kambio. Òf no? E boluntat ta uni ku su boluntat. Ya, e pensamentunan ta someté n'e. Nos ta biba su bida. Bisa mi. Ser perfecto. Correcto. Einan mi tin cuminsa. Pasobra mi no por obedece mi mes pasobra mi no ta perfecto. Correcto. E obediencia perfecto ei tin cu bini di Cristo Jesus. Correcto. I e ta implemente su obediencia den mi, anto e ora ei den mi mente. Bo curason, bo mente ta uni cu su mente. Anto ora bo ta uni ku kontakto, unda bo ta kon bo ta uni ku Kristu? Aki. Palabra. Ora mi uni kuné no e ta kòmbersá ku mi, e ta dil ku mi, e ta papia ku mi. Anto ora e ta papia ku mi, mi rumannan, Señor, ora mi, Señor, mi no por yuda. Señor ta bisa bo, Ami ta esun ku ta yuda bo. Kere, avansá dilanti. E no a bin pa kondená bo, e no a bin pa tirá bo afó, sino el a bini pa restorá bo pa hiba bo eternidat, mi rumannan. Sigui konfia, apesar ku mi ta mira ku mi ta inkapas, einan Dios ke yega ku nos. Anto ora mi ta rekonosé mi inkapasidat, e ta bini na mi yudansa awor. Anto e ta hasi kosnan grandi. Kosnan ku nos no ta imaginá, e ta hasié pa nos. E ta kumplié na nos, pero keda den kontakto kuné. Anto segun ku bo ta keda den kontakto kuné, rumannan, den su Palabra, bo bida ta wòrdu, bo mente ta kambia, bo kurason ta kambia. Bo ta bira un sirbidor bunita pa Dios. E ta komprendibel? Anto Dios a sigui bisa, Esaki ta loke ta nifiká ta bistí ku e mantel di su hustisia. Por ehèmpel, hopi bia mi ta papia pa mi mes, hopi bia mi ta prediká, mi ta mi ta papia ku mi mes. Si hopi bia mi ta mira e kon aki, no ku mi alkansá nan. Señor, yuda mi pa mi alkans'é e loke ku bo ta siña mi. Mi rumannan, humanamente, mi a drenta den palasio di un rei. Pasobra bo bibia, nos ta den e palasio di di shelu ku nos no sa mes, ku nos no ta rekonosé ken Hesus ta. Nos ta papia di Hesus, pero nos no sa di ken nos ta papiando. Anto mi ta bisa Dios kada bes, Señor, yuda mi mente, hiba mi mente ei pa mi sa ta ken mi ta biba kuné, ken mi ta biba bou di temor di dje konstantemente. Mi a drenta den un palasio terenal di rei. E rei a disidí ku ku su mantel el a bistí mi. Mi ta un gai ròf. Ya, ora e rei ku su mantel bistí mi no, mi ròf ei ta hasi tap tap, para. Mi forma di papia ta kambia. Mi manera ku mi ta deal ku hende ta kambia. Ya, mi manera ku mi ta mira hende ta kambia. Dikon? E impakto di e mantel ku el a bistí mi ei. Ora Hesus bisti nos ku e mantel di hustisia, piká tin ki pèrdè su gara. Cristo tin ki dominá, mi rumannan. Nos ta komprendé, mi rumannan? Tin bia nos ta kue kos nèt kontrali. Anto mi ta bai bisa e kos aki pa un eksperensia. Mi rumannan, tin bia nos ta buska manera hustifiká piká pa dal bai ku piká. Anto laga mi bisa boso un kos. Ora prueba bini, e tentashon bini, e ta bin. Anto Dios ta hasi asina tantu kosnan den bo kaminda ta pa bo no trompeká. Bo ke dal bai tòg. Spiritu di Dios ta papia poderosamente ku nos. Pero kiko ta pasa? Mi ta laga e deseo karnal dominá. Mi ta permitié dominá. Mi ta debel, pero e yudansa ta bini na mi yudansa mesora. Na e momento di prueba, tin e kaminda di eskape, mi ruman. Anto mi ta papia esaki di eksperensia. E kaminda di eskape ei t'ei t'ei. Un tin kuenta bo ta sufri hopi. E prueba ku Dios a permití yega riba bo ei, tin e kaminda salida, pasobra e prueba ei ta pa skaf bo, pa drecha bo, bo para pa fe. Pero hopi bia tin hopi di nos ta bai ku e maldat numa. Bai, Dios ta bon, Dios ta komprondé. Pasobra e ta komprondé, e ke duna bo su bistí pa bo bira viktorioso. E ta komprendibel, mi rumannan? Bon di no di keda tras. E ora ei nos bida nos lo pasa den tribulashon pero no dje difisil. No, e tribulashon ta bin tai. E ta bin pero e ta bin. E ta bin tai pero bo tin ki sigui konfia Cristo su hustisia ta para pa bo. Bo ta sigui avansá. Si bo trompeká mes, mi rumannan, lanta sigui. Pasobra nos sigui bai trata e tema di konfeshon ku arepentimiento. No laga nada tene nos atras. Nos ta komprendiendo, mi rumannan? Ora nos bai un tiki mas dilanti. Pues, ora Señor kontemplá nos, e no ta mira e bistí di blachi di figo, no e sunú i deformashon di piká, sino su mes bistí di hustisia, ku ta e obedensia perfekto na e lei di Señor. Anto ta ken a ken di ken esei ta? Di Hesus. Dikon e ta mira esei? Ora e yu pródigo a bai, ora el a bin kas, kon el a bin? Batí. Shushi, pero promé ku el a bin batí, shushi, kiko a sosodé kuné aya? El a rekonosé. Anto e di, No, mi ta lanta, mi ta bai. Anto segun ku e ta bai, e Dios tabata ward'é pa bin. El a kita su mantel, el a kubri su shushidat. Ora el a drenta e palasio no, te mantel bistí ei nan ta mira. Anto asina ta nos rekonosé Hesus ta kubrí bo, avansá pa fe, no pa bista humano. Si hopi bia nos ta biba pa bista, e hustu ta biba di fe pa fe. Anto ora nos bai mas dilanti. Awor anto, no tin, ma yega na dje, no tin ningun kondenashon pa esnan ku ta den Kristu Hesus, esnan ku no ta kana segun, ma segun. Sino konforme e Spiritu. Ken ta esun ku lo lo kondená? Kristu ta esun ku a muri, mas ainda, esun ku a resusitá tambe, esun ku ademas ta sintá na man drechi di Dios, esun tambe ta intersedé pa nos. Hesus a tuma nan riba dje. E ta paga pa nos. Anto kon nos tin ki biba? Den spiritu. Nos no ta biba pa agradá e karni, sino nos ta biba pa spiritu. I no tin kondenashon pa esnan ku ta kana segun e spiritu. Kana segun e spiritu ta aki. Anto kana ku esaki. Enoch a kana ku Dios i Dios a tum'é. No ta bèrdat? Nos tambe ta kana ku Dios, ban kana ku Dios. Lo bo ta kana ku Dios ta pa fe, mi rumannan. Pasobra e mundu aki ta birando di un tal sistema, mi rumannan, si nos no yega na e gradonan aki, komprondé e mensahenan aki, pasobra mi ta tumando nota di sierto kosnan ku ta pasando aktualmente, mi ta para ketu, nos ta pèrdè lo importante. Mi rumannan, profesianan ta importantísimo, ta pa nos sa den ki tempu nos ta biba, unda nos ta. Pero e loke ta importantísimo i importante, esakinan nos sigui komprendé. Pa nos kamna den biba den spiritu. Ta p'esei Korintio ta bisa bo, bo por tin don di lenga, bo por tin don di profesia, bo por splika profesia te aki te aya. Pero si bo no tin amor bo ta nada. Anto mi rumannan, ora nos entregá e amor di Kristu, te ta manifestá atraves di nos. Ora nan bini, nan ta kondená bo, nan ta zuta bo, bo ta bisa, Tata, tene miserikòrdia di nan. Pasobra bo ta biba den spiritu, mi ruman. E karakter di Kristu den nos te ta wòrdu reflehá na nan. Anto algun di nan ta kombertí a base di esei bin aden. Dios ta maravioso. Dios ta bon. Un hende sama awe, si. Un versíkulo, Nos papia di dje kon e ora tentashon bin, kon Dios ta yuda bo. Korinto. E ta den Fos Korintia. Korinto, den Korinto. Un Korintio dies, diestres. Un Korinto dies, diestres. Lese noa. Si, e ta bisa, Ningun tentashon fuera di loke tur hende ta pasa aden no a bin riba boso, i Dios, no, no, ningun tentashon fuera di loke tur hende ta pasa aden no a bin riba boso, i Dios ta fiel kende lo no permití pa boso wòrdu tentá mas ku boso por soportá, ma huntu ku e tentashon e lo proveé salida tambe Amèn. pa boso por Amèn. soportá. Gloria a Dios. E kos ku Dios a papia ei, asina e ta. Asina e ta, mi hermano. Un Korintio dies, diestres. Asina ta, mi rumannan. Mi rumannan, problema di hende di nos ta ku nos ta biba pa bista. Anto e hecho ku nos ta biba pa bista ta hinka nos den problema. Pablo no, mi no a menshoná e koe awe. Pablo no ta un hòmber ku tabata kana ku Dios proklamá e palabra. Na ku e Pablo bent'é den piskalá, mi kuman. Ser'é den. Si ta den nos tempu, nan ta bisa e gai ei ta pasobra e ta hasi koko bes, ta p'esei nan a ser'é. Iglesia ta e promé ku ta papia. Di malu ta bati bo pèrtá Job den nos tempu, un hòmber ku ta biba bou di temor di Dios, a sufri. Beibel no a revelá kuantu aña e hòmber aki a sufri, pero el a sufri. Su yunan el a pèrdè nan, su kasá bai, su amigunan bai kontra di dje. Bo ta yama un hòmber asina di Dios? Ku bista humano bo ta bisa e hòmber ki mester a kometé algu ta p'esei ta sufri asina. Awe tambe ku disi un tinchi hende ta pasa den pèktá, en bes mi saka man yud'é, mi ta konden'é. Ta ki bo a hasi yu? Bo mester hasi koko bes. Wait wait. Korekto. Ta Den hard time. Bachou. Bisa mi, mi lo bin un punto. Huntu ku loke Angelo a bisa, ègt e ta manera ku kos a pone Dios su kau na bèrgwensa, anto kita e hendenan ku tin ku kombertí pa yega. Anto un e lès di Pablo ta hopi bon lès, pasobra e ta den prizòn, pero el a siña nan un bon lès di keda ku e fe den Kristu. Anto einan ku a bisa, He, un hende den prizòn si ku bo karta asina aki pa. Mi ruman wak, Pablo a komprondé e mensahenan aki, tende? Anto kiko a pasa? Ta p'esei el a sigui ku ánimo dilanti. Mi rumannan wak, Dios su kamindanan no ta nos kaminda. Ta p'esei wak, nos tin ki komprondé Dios pa bo keda biba ku Dios. Wak, si Dios, Dios su mensahe mester yega den piskalá. Bo no por kanda drenta piskalá prediká. Dios ta permití un di su yunan bai eden. Anto ora e drenta den, Pablo, apesar di ta ta alabá, prisoneronan ta tende alabansa. Ku kor nan ta tende, mi rumannan? Un hòmber, un hòmber sensurá e den nan, ten'é den nan, hòmber ta alabá, glorifiká Dios. E guardia ora nan mira kon Dios a bai ku e hendenan aki, e hòmber el a wòrdu impaktá, e di, No, mi ke ta ku bo stan. Ta p'esei nos tin ki biba di fe pa fe, mi rumannan. Pero hopi bia nos ta biba pa bista humano. Ai Dios, no sa kiko hende ta bisa, ai Dios, no sa kiko hende ta papia, bo no ta avansá. Bo tin ki bira sin bèrgwensa humanamente ku bèrgwensa di Dios. Nos ta komprendé, mi rumannan, e kosnan ta bai net kontrali. Dios tin mester di e hòmber ei den. Ora Dios, ta algun di nos, Dios ta bai permití nan pone man riba nos. E ta skibí. Pa pone nos dilanti di gobernadornan. Pa nos ta un testimonio di shelu nan dilanti. Algun di nan ta kombertí ora nos ta nan dilanti. In bia nos ta papia ku papia ku nan pret. Konfiansa den Dios, mi rumannan. Anto ban pidi Dios e kos ei. So ora mi ta studia ku nan, mi ta lesa nan, no ku mi alkans'é, mi ruman. Mi ta bisa, Señor, hasi esaki realidat den mi awor. Dios ta hasié. Mi ruman ta bai bisa algu? No? E kiko bo bisa? Pasobra e tin dia no, Dios ta manda bo traha lugarnan bo no sa hendenan haltu, hende ku sèn, ku negoshi grandi. Anto kiko Dios ta hasi? Pone pone un, kiko bo ta yama e palabra? Pa bo no tin bèrgwensa, pa bo no tin miedu. Bo ta bisa kurashi. Dios ta duna bo un kurashi. Pa trese e palabra na e hendenan. Asina ta Bo no rumannan. sa kiko ta bai pasa despues. Bo Asina. ta kita for di trabou, pero Dios manda bo einan pa Einan. hasi e trabou, Dios ta kita bo despues. Dios maravioso, mi rumannan. Maravioso mes. Ya? Hablé? Cristo nos hustisia. Anto mi rumannan, nada mester separa nos di Dios. Nada. Anto e bisa, ah. Ok, nos a ban tiki dilanti, nos ta den terminá. Jeremías 33 di sinku ta bisa, Den e dianan ei i na e tempu ei lo mi hasi un rama hustu spreit pa David, i e lo ehekutá huisio i hustisia riba tera. Den e dianan di Huda lo wòrdu salbá i Jerusalèm lo biba den siguridat, i asina e lo wòrdu yamá Señor nos Hustisia. Ya? Anto ta bisa, e hustisia pa medio di kua nos ta hustifiká ta atribuí na nos, e hustisia pa medio di Kua nos lo ta santifiká, lo ta konsedé na nos. E promé ta hasi nos pretendientenan di shelu, i e di dos ta hasi nos apropiá pa drenta den dje den eternidat. Kiko mas nos ke? Dios yuda nos, Dios bendishoná nos, ban tene na Hesus, mi rumannan. Si Hesus bisa bo algu, no bringa kuné. Someté. Dios, si bo tin mester di fortalesa, Señor ta bisa, Ami ta duna bo e. E ta duna bo e. Bo ta sklama na dje, bis'é, pidié, e ta duna bo e fortalesa. E ta duna bo e poder. Solamente e kere, pero nos ta biba di fe pa fe. Kere loke ku Dios ta bisa. Loke ku Dios bisa, e ta hasié. Dios no bini pa laga nos na kaya. El a bini pa reskatá nos. El a bai Kalvario pa nos reskatashon, no pa nos kondenashon. No pensa niun ratu ku Hesus a bini pa kondená bo. Hesus su morto na Kalvario, ta p'esei ora diabel ta akusá bo, Step to Christ, kaminda na Kristu ta bisa bo, mustr'é Kalvario. Mustra e Kalvario. Hesus a bini pa salba ken? Pekadornan. Anto mi rumannan, no pèrdè otro siman. Hopi hende ta pèrdè, ta neglishá lo importantísimo. Nos ta sabi, mi ta tochi punta ei, hopi bia nos ta tin sierto moveshonnan, mi tin hopi dolor di nan, pero Dios ta mustra mi. Mi tin hopi dolor di nan. Mi rumannan, rumannan ta desviando, alehando grandemente, engañá pa diabel. Pero e puntonan aki tur ta bin dilanti. Pasobra Dios ta mustra mi. Tur loke ku Dios ta papia ta skibí, mi rumannan. Anto, nos mester siña tende n'e Palabra, n'e pluma inspirá, Spiritu di profesia. Dios tin aklarashon. Dios, e, e, uh, mi rumannan, por fabor, so, nos a terminá ku e tema aki, Cristo nos hustisia. Pero mi ke bisa algu hopi importante. Por fabor, no tende na niun bos ku ta buska manera alehá bo for iglesia. Pasobra nan no a komprondé ku ta Dios ta kabes di iglesia. Anto mi ta bin presentá e temi. Ora nos komprondé ku ta Dios ta na kabes, kiko por sosodé den iglesia ku Dios no ta na altura? Anto e desviashonnan aki ta desviashon di e enemigu, no ta di Dios. Pero nos ta papia nan despues. Dios yuda nos. Dios bendishoná nos. Bisa ku si bo no tin prueba bo tin ku examiná bo mes. Pero nos, mientras ku nos tin bida, nos lo tin prueba. Pero e hustisia di Dios, Hesus ku ta riba bo, bo a ripará dor di mi experiencia, kada bia ku un prueba bin, e Spiritu Santu ta duna mi un puja pa bisa, Esaki, esei, esei. Anto mi ta ripará ku mesora e prueba ei ta wòrdu tratá. Sí. Pero eu e mester relashon ku Dios, pero si bo no tin relashon ku Dios, kada bes prueba bin bo no sa, bo no por ta haña mas. Bo ta bisa, Bon, unda mi ta aki anto? Ke mi i nan bisa apesar ku e pruebanan t'ei i bo sa ku nan t'ei, bo ta mira ku bo no por ta. Sí, sí, bo sa di salida. Amen, gloria a Dios. E prome amor ta dushi, bo sa? No perdé. Bisa. Brother, Palabra di Dios ta bisa tende tur, pero no laga niun hende gaña boso. Sí. Si laga bisa den iglesia bo no ta haña cierto cos, aunke cu e iglesia ta cabes, berdad? Sí. Si bo tende, si bo ta tende e berdad somewhere, bo ta laga bo iglesia. Bon, tin hende por ta ta bisa, ok, nan ta laga na iglesia, bo ta laga bo iglesia, pero mi ta consulta ei riba. Ok. Pa mi sa e ora ei ku pasobra den iglesia tambe tin bia kos ta manera bai un tiki frus Ok. un un lider ta sali bisa un kos ku bo ta bisa kiko anto bo ta bisa. Ok. Am, laga mi di sera esaki pa mi bini riba e punto ei. Bon, nos hasi un palabra di orashon pa nos sera e punto aki. Nos Tata ku ta biba den alturanan di sielu, santifiká i glorifiká ta bo santu nòmber. Danki, Tata, pa bo grasia i bo miserikòrdia ku bo tini pa ku nos. Danki, Señor, pa aklarashon ku bo a trese na nos awe tardi, Señor. Laga bo Spiritu, Señor, sigui instruí nos, sigui guia nos, Señor, den bo bèrdatnan. Tata Santu, hala nos kada dia mas i mas na bo, pa asina, Señor, kada dia tambe nos por buska bo, Señor, Ya seca, Señor, ta abo mes ta revelá bo mes na nos. Keda ku nos, Señor, i laga bo Spiritu, Señor, sigui hasi bo trabou den nos, Señor, pa keda rekordá nos, pa keda siña nos. Keda ku nos huntu ku pordon di nos pikánan, den nòmber di Hesus. Amèn.